Bozburun'da teknede kavga, Arda Deniz Onat hayatını kaybetti. Marmaris'in Bozburun mahallesinde, kendilerine ait teknede çıkan kavga sonucu 24 yaşındaki Arda Deniz Onat, 3 kişi tarafından darp edilerek hayatını kaybetti. Olay sonrası 3 şüpheli gözaltına alınırken, soruşturma sürüyor. Onat'ın asker uğurlamasında arkadaşlarıyla oynarken çekilen görüntüleri sosyal medyada paylaşılınca, büyük üzüntü yarattı.